Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin, atu reflete hamutuk leitura sagrada sira iha domingu ba 24 tempu komún nian, iha dia 15 de setembro, tinan ida-ne'e, 2019. Se ita lee kle'an liután, ita reflete di'ak liután, haluhan liután sentidu profundu husi leituras tolu ne'ebé mak ita rona hamutuk iha domingu ida-ne'e nian, fó mai ita pontu importante tolu be ita bele reflete, no mós ita bele manifesta iha ita-nia moris loroloron. Primeiru pontu, leitura tolu ne'e ko'alia kona-ba konsisténsia da fé. Segundu pontu, leitura tolu ne'e mós ko'alia mai ita kona-ba frutu da fé, ka fuan fiar nian. Terseiru pontu, ko'alia kona-ba fé ne'e oinsá mak ita bele tau iha prátika, katak manifestasaun da fé, liuhusi ita-nia sentidu de mizerikórdia ba malu. Entaun, primeiru pontu ko'alia kona-ba konsisténsia da fé, katak ita fiar iha Maromak ne'e, konsentra loos ba Maromak ida ne'ebé mak loos, Maromak ida ne'ebé mak lori ita ba nia an liuhusi nia Oan-Mane Jesus Kristu. Iha ita-nia tempu modernu ohin loron ne'e, fasilmente ba ita ema atu monu ba tentasoens, setas oioin, dimensoens psikolójika oioin ne'ebé mak destroi tiha konsisténsia da fé ne'e iha ita-nia moris. Tanba ne'e primeiru pontu fó hanoin fali mai ita, hanesan Moisés ho povu israelita iha tempu ne'ebá, dala barak sira lakon tiha konsisténsia da fé ne'e. Sira buka adora fali buat sira ne'ebé maka paradu de'it, estagnadu de'it iha asuntu mundu nian, la la'o to'o Na'i Maromak ida ne'ebé mak loos. Entaun, se ita buka atu iha konsisténsia da fé ne'ebé mak di'ak, ita presiza atu muda ita-nia konseitu kona-ba fiar ne'e oinsá, konseitu kona-ba Maromak ne'e oinsá. Tenke iha konseitu kona-ba Maromak ida ne'ebé mak loos. Maromak ida ne'ebé mak hanorin ita atu fiar iha nia de'it liu sasán hotu-hotu. Atu hadomi nia de'it liu sasán hotu-hotu. Konsisténsia da fé lori ita ba ida-ne'e. Atu ita konsentra ba Maromak loos ida de'it, be ita simu husi doutrina Maromak nian rasik, iha Antigu Testamentu hanorin iha Dez Mandamentos do Senhor. Segundu pontu, ko'alia kona-ba frutu da fé. Katak se ita fiar duni iha Na'i Maromak, ita-nia fiar ne'e sei iha ninia frutu ida, sei iha ninia fuan ida. Frutu husi fiar nian ne'e, ita tenke moris ho ksolok, ita tenke moris livre. Hanesan ema ne'ebé mak fiar iha Maromak, ema ne'e tenke hatene hela de'it fó perdaun, ema ne'e hakarak hatene hela de'it, buka atu hatene hela de'it, hadomi, beibeik, beibeik ba nafatin. Ema ne'e kapasidade ida atu loke nia an, loke nia hanoin, hakuak ema hotu-hotu. Iha kapasidade ida sai ema ne'ebé mak ho espiritualidade, Santu Padre Francisco bolu ita atu konsentra universalidade ka irmanidade universál, ou irmaunidade universál. Ita haree Na'i Maromak nia prezensa iha sé-sé de'it. Tanba ema hotu-hotu be moris hadulas ita, moris hamutuk ho ita, sira mós Na'i Maromak nia imajen. Entaun, frutu da fé lori ita la sai ema ne'ebé mak egoísta, la sai ema ne'ebé mak individualista. Ita hatene lori an, ita hatene lalin an, ita hatene hatuur ita-nia an, moris iha família nian, moris iha sosiedade nian, no moris iha eskola nian, ka instituisaun sira ne'ebé mak ita haknaar an ba, no ita hamoris ita-nia an ba, atu hasoru malu ho Na'i Maromak, beibeik, beibeik ba nafatin, liuhusi hasoru malu ho ita-nia maun-alin sira. Ho língua inglés dehan oinsá mak ita buka atu serving others, loving God, or loving God by serving others. Husu grasa ida-ne'e. Atu hadomi Na'i Maromak liuhusi maun-alin sira, atu fiar iha Na'i Maromak hatudu domin ne'e liuhusi maun-alin sira. Terseiru pontu, ko'alia kona-ba buat ida bolu naran manifestasaun da fé. Iha ne'ebá iha Evanjellu Kristu hanorin mai ita oinsá mak atu ita bele iha fuan mizerikordiozu ida. Fuan ida ne'ebé mak dehan katak luak ba ema hotu-hotu. Fuan sadia ida, mizerikordiozu. Ita-nia fuan ne'e tenke loke an. Ita-nia fuan ne'e tenke fuan ida ne'ebé mak nakloke, la'ós fuan ida ne'ebé mak fechadu. Papa Santu Padre João Paulo II dehan hanesan ne'e: prizaun ida be aat liu iha ita-nia moris mak ne'e, wainhira ita-nia fuan ne'e fechadu, wainhira ita-nia fuan ne'e taka metin. Tanbasá? La nakloke ba ema seluk. Entaun, ho nune'e, ita buka atu iha moris loroloron nian, ita hatuur buat tolu ne'e ho maneira ida ne'ebé mak radikál. Primeiru, ita buka nafatin atu iha konsisténsia da fé, ita manifesta nafatin frutu da fé, ita haklaken nafatin, hamoris nafatin, beibeik, beibeik ba nafatin, manifestasaun da fé ne'ebé mak liuhusi atu mizerikordiozu sira. Ita husu katak Na'i Maromak ida ne'ebé mak hanorin ita atu iha fuan mizerikordiozu hanesan nia, fó mai ita hotu grasa ida-ne'e. Grasa ida atu iha konsisténsia da fé. Manifesta nafatin frutu da fé, i haklaken nafatin, manifesta nafatin fé ne'e, frutu da fé ne'e, liuhusi atitude konkretu, atu mizerikordiozu. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.